Dyma mathemateg bellach I-G-1 Rhagofynion ar gyfer Deddf Hwc, Gwaith, Egni a Phŵer. Mae'r rhagofynion sydd gennym ar gyfer y rhan yma o'r cwrs i ddechrau yn cynnwys cyd-rannu grymoedd i gyd-rannau perpendicular. Wedyn cawn edrych ar y ffrithiant. Ar gyfer cyd-rannau perpendicular, yr allwedd yw i gofio fod grymoedd yn fectorau. Golygu hyn ein bod yn gallu eu holli i fyny i gyd-rannau. Beth sydd gennym fan hyn yw grym sy'n gweithredu'r ongl i'r llorweddol, ac efallai hoffwn ystyried pethau mewn dwedwn cyfeiriadau vertigol a llorweddol. Hoffwn cyd-rannu neu cynrychioli'r grym fel dau grym ar wahân, un yn llorweddol, un yn vertigol. Fel fectorau maent yn adio o pen i'r cynffon, felly mae'r dau fector coch yn adio i roi ni y fector D gwreiddiol. Cofiwch, mae'r math yma o broses yn gallu gweithio mewn nifer o sefyllfaoedd fector, efallai hoffech cyd-rannu cyflymder i mewn i gyd-rannau perpendicular, neu cyflymiad, neu beth bynnag. Sut ydyn ni'n gwneud hyn? Dyma sefyllfa rydyn newydd gweld. Byddwch wedi gosod yr hypotenuse, y cyferbyn a'r agos. Efallai awgrymau hyn i chi beth ydyn am ddefnyddio, neu ydych siŵr o fod wedi gweithio hyn allan yn barod. Y grym ei hun galwn yn F, y cydran vertigol galwn yn Fi, a'r llorweddol yn FH. Ac yn defnyddio trigonometreg, i F i dros F yw sin alpha, a wedyn gallwn gweithio hyn allan. F yw F sin alpha, sy'n 7 sin llosi a sin 30, sy'n 3.5 Newton. Ar gyfer y llorweddol, dyna'r agos, felly mae gennym FH dros F yw cos alpha, a wedyn gallwn gweithio hynny allan, sy'n rhoi ni 6.06 Newton i ddailedegol. Wrth gwrs, gallwn defnyddio Pythagoras ar gyfer y grym olaf, unwaith gwyddo'n beth yw F a Fi neu FH. Felly gosodaf y cyfrifiad yna fyna hefyd. Wrth gwrs, cawn yr un ateb. Ar y deg yma angen arnom i drin a chydrannau paralel a perpendicular. Er enghraifft, os oes gennym gwrthrych ar lethr, hynny yw y smoten yna fyna, mae yna grym arno sydd ei bwysau, galwn hynny'n W. Wrth gwrs, gweithredu hynny yn vertigol i lawr. Fel o'r blaen, efallai hoffwn hoffi hyn i fyny i gyd-rannau, ond y tro yma maent yn baralel i'r plan ac yn perpendicular i'r plan. Felly, labelwn nhw yn W paralel a W perpendicular. Nodwch gallwn trefnu y fectorau yn y ffordd yma, yn wir mae'r cydrannau yna'n gweithredu o'r gwrthrych. Defnyddiwn y triongl fel ein bod yn gallu defnyddio trigonometreg arno, ond cofiwn ein bod yn gorfod ei ystyried yn gweithredu ar y gwrthrych yn y ffordd dangoson. Mae gennym ongl o 20 i'r llorweddol, ac yn defnyddio trionglau ongl sgwâr gallwn cyfrifo onglau eraill, a gallwn ychwanegu onglau i mewn i'r triongl mwy bach yna fel ei fod yn barod i gael ei drin. Nid os defnyddiwch y 70 neu'r 20 o fewn y cyfrifiad nesaf. Ond dywyswn fan hyn i ddefnyddio'r 20. Yn yr enghraifft yma mae gennym pwysau o 12 Newton, a gallwn gweld fod y pwysau paralel, y gwrthwyneb i'r 20 gradd, felly mae'n 12 sin 20 sy'n 4.10 Newton. A'r cydran perpendicular yw'r agos i'r ongl, a felly mae hynny'n 12 cos 20 neu 11.28 Newton. Mae hefyd angen arnom i edrych yn gyflym ar ffrithiant. Mae ffrithiant yn gwrthwynebu meddiant rhwng dau gwrthrych, fel gwyddom mewn bywydau arferol. Mae'n annibynnol o feianedd y gwrthrychau o dan sylw. Mae mewn cyfrannoedd union ar grym o dan sylw, hyd at bwynt. Mae gweithredu yn y cyfeiriad paralel i fudiant y gwrthrych. Mae grym yn llawn yn mynd hafal i miw R, lle F yw grym y ffrithiant,
Myw yw'r cyferno ffrithiant, a yw'r grym adwedd normal rhwng y gwrthrychau. Cael edrych ar dri sefyllfa yn cynnwys ffrithiant. Yr un cyntaf felly nid yw'r gwrthrych yn symud, a nad yw ar frin symud. Bydd hynny'n gwneud synnwyr mewn eiliad. Nodwch ar y diagram. Myw ar yw'r grym ffrithiannol fel gwelsom ar y sleid y blaenorol. Yn y sefyllfa yma, ar yw'r grym adwaith o'r arwyneb ar y gwrthrych. Mae hynny'n hafal i'r pwysau, oherwydd yn fertigol mae mewn cydbwysau. Felly, rhaid fod y grym adwaith yn hafal i'r pwysau, nid y grym i fyny yn hafal i'r grym i lawr. Ar y pwynt yma, mae'n y grym ar y gwrthrych, os hoffech, yn trio ei dynnu ar draws, ond mae'r ffrithiad yn digon i rwystro rhag symud. Yn yr ail achos, mae y frin symud, felly ar y pwynt yma, mae'n y grym arno, lle pan daw ei fod yn ychydig yn fwy, yna bydd yn digon i dynnu y gwrthrych ar hyd ei ffordd. Unwaith mae'n symud, yna mae'n y grym yn fwy arno, a mae ganddo peth cyflymder. Yn benodol mae'n cyflymu ac yn y blaen. Yn y lles cyntaf, mae'r grym ffrithiannol yn hafal i'r grym tynnu, neu'r grym sydd ddim yn tynnu, ond mae'n trio tynnu. Yn yr ail sefyllfa, maent hefyd yn hafal, ond mae ar frin cyrraedd y trydydd sefyllfa, lle mae'r grym tynnu yn fwy na'r grym ffrithiannol. Trwy hynny, mae'n cyflymu mewn cyfeiriad llorweddol. Dyna beth golyga yr arwydd a ddau pen yna. Felly am fod F3 yn fwy na F, mae F3 tynnu ffwrdd F yn bositif. Mae hynny'n hafal i maslluosi a chyflymiad. Trwy hynny, mae'r cyflymiad, y gwahaniaeth rhwng y grym tynnu a'r grym ffrithiannol wedi'i rannu ar mas. Nawr, mae'r grymoedd yn cynyddu'n raddol, fel mae yn trafodaeth wedi ddangos yn barod, a galwyd y grym F2 sef pryd mae'r gwrthrych ar frin symud, y grym terfanol.